TDP KNCA barim amai phi Karlitang Marina BP labang so peer hepen chewoi tanglo. Diopani KSA ro tum aki joy pen lokithanji aphan upper Diopani English High School along kahum ridam. Ingdeng hini Karbi Anglong Premier League arkoi ni phaing ko da Troxy arni pen chengpon po. Jane Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jane Mart Blackberry Store at Deepu near Karbi People's Hall main entrance, Deepu, Manja Road. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirtang ton pen arjuponik tha. Bokajan LA constituency angkang hanjang langso sarlip terang arong amekar mon be asupi lapen tiripi Karbi nimso chingthura songmate KNCA abarim amai phi klembang sami Karlitang Marina BP pedabadak porphai sirkep apor malom labang so pirthe pen COC chom chevoi tanglu. Alangli ke hanjang langso sarlip terang arong mon be lapen kajek rong pharpi asupi akleng siglo. Lapen alangli ladakamat si 6 June 1964 aningkan amahang teklo. Lapen ladak hanjang langso longamat si lo Charlie LP itame Charlie ponlu. Alangli hemalong akisung kedokko kajok kebang deng ansi Charlie dunsi ington koklo. Alangli penangan aningkan hem chelana pen parukre sir kebra trok ner kebra trok aningkan ASDC movement along jakong cherap tunlo. Lapen aduntu KNCA asong tami amahang nang teksi alangli cherap dunlo. Lapen alangli KNCA tiripi along mai PR pu deng dunsi mesen pen Japon linlo. Alangli kaya pan longri long pat lapen hemprek ajoyni alangli kai ka jupoche rabjia chor anta chiria por aviretsi non alangli ka chevoi hut anta pasami vet pensi chom chevoilo. Alangli ka chevoi hut anke artaningkan phokebra sirkep sita ahok pedabangke artaningkan trokebra hini an dolu pusi ahema soratum pen pachini pon. Alangli apor kali pin pen chom ka chevoi juya jok adonarab rong be rong thak jirpi jirpo songalong claim rapet atum anta manghu hak asonsi dokoklo. Alangli ka chevoi hud achekli lapen akorti inut atuma phan chepa motikanglo. Alangli phan kewangji arkoi ni phai trok ani adapsi Karbi aron barim aron pen me an piponji pusi achekli muso sarat be pen pherangki atuma phan pachini dun. Isibang lalo ja janeta itu mangbong rara phan claim bitip karja bitip angbong nda songja pi na siwai tiju labang ni tum hemisi bangke ni duk dubinong pasi do kabe rara phan sambe nil tum nilini kon manal tum phan ki ja pon nai claim pi pon nai nang ke claim pi dun un e nang ke claim pi pon tek thede da por bang ni tum ka do banda na dum lak Karbi Anglong arat aphan dele tum dia ke hanglo alangli lapuna si pan pane pangnu vet nang naklo jo ke hopen bangke SDC movement nang klang pen bangke laso hempre ke hang song nang klang pen bangke asai masi ang deng do pik asai masi sang ke sang ya por masi long le pini ke rong campaign dam nai pinap ka lapo meeting do ni pinap ka dharna do nami oi lapu son amat ko son ni same alangli bang lapu na thu pangpong vet amat nil tumta ahoket bangke alam chini dun dederlo lasini tum chini teng bulante alang li la o haida matha thiderlo bon lasi pinya ni sita alang li bangke ingat se alang li dulu sa jurpu kan ma ke ong la halo Bokajan penanante rang Karbi Anglong Live. Bokajan LAC angkang lakhaing ko rapli Diopani MAC constituency arlo upper Diopani ahawaralong arkoi ni phai ket homarni arnamlangpi KSA aro amaipu
Anil Sonteron pen Paterpi Ponsi Arisang Hotum pen Kevangji Kep Atsat Lang Kitok Dunji Loke Charlie Bomariso Ejang Atuma Pan Ake Joy pen Loke Tanji Pan Mate free coaching apotak Upper Diopani English High School along Humri Damsi Kilang Damasai Kideng Ponpusi Birta Longdun Karbi Students Association mate Karbi Lo Charlia Song Atum Aprang Penta Methanga Sayang Ding Kache Otip Atum Binong Lasonsi Tek Ponlong Bom Kidamtang Aningkan Sita Arnam Lang Pialong KSA Atum Pen Kicharlia Natu Paprang Ponang Jila Pen Kep Angdeng Asad Langang Tek Mesenang Jipu Kamatha Ponajok Kabor Idun Krupen Ajok Kep Asad Lang Ang Teka Bangki Diopania Hawar Pen Ke Mesenang Teksi Klangdun Si Kidamtang Aningkan Sita Mi Mesenang Teksi Longponlo Lason Totsi Piningle Tota Kidamtang Aningkan Pen Ansose Kimi Muchoji Apan Kepa Misen Ang Tek Kilongdun Tuji Apan Arnam Lang Pi Kese Arotum Sai Kiding Kiching Pontuji Apan Pura Upper Diopani English High School along Humri Damsi Non Kevangji Nipai Arkoi Po Arni Pen Free Coaching Kepado Ponji Mate Kangpu Ponji Apan Aporani Jong Pontanglo Lapen Arnam Lang Pi Kes AMI Pu Anil Sonteron pen Kepang Dengi Charlie Bomariso Ejang Atuma Pan Chitong Damsi Ningke Pathela pen Ningke Parung Alam Hai Hui Tan Perepon Bokajan Penananterang Karbianglong Lai Karbianglong Lapen West Karbianglong Aparman Ingdeng Hinia Pong Karbianglong Premier League Non Nangkileji Arkoi Nipai Ingkora Troxier Nipen Pangcheng Pon Popusi Karbianglong Cricketer Association Atumpen Patumi Arkoi Nipai Kit Home Arnikang Sampor Pai Po Apor Town and Country Planning Asai Hemalong Perangkia Mai Kang Nipon Hut Kepangda Karbianglong Cricketer Association Atum Kepatir Piponalong Karbianglong Sports Association Atum Cherap Chiturunsi Ingdeng Hiniapong Karbianglong Premier League Non Nangkileji Arkoi Nipai Ingkora Troxier Nipen Pangcheng Ponpu CCI Bokajan Atum Pen Kepatir Piponalong Karbianglong Chanamas Council Atum Jakong Pidunsi Hiniangdeng Karbianglong Premier League Pangcheng Ponpu Labang Solong Cricket Kepatoning Ke Hangabang Po Atum Ansitami Non Arkoi Nipai Keparni An Amen Kache Thabdunji Apan Arni Jong Ponlo Nonamat Kadu Kawe Teraner Kebatuma Men Chethapon Tanglo Jesemet Reunion Dark Beats Nok Bay Warriors Bokajan Dongkamukam Lightning Ball Jir Poaching Room Stallions Keroni Avengers Royal Rhinos Golden Citadel Dipu Lapen Royal Meredith Atum Henlo Pusi Pachini Lapen Kipatu Kachepati Dim Ke Jongpon 5 Mile Sports Complex Hanjang Langso Sports Association Playground Wotat Langso HS Playground Alongsi Jongponlu Lapen Labang Solong Ke Haimati Winners Anong E Kithik Pon Lak Isi An Sik Pon Lapen Runners Up Anong E Suri Phokep An Panong Pon Lupusi Pachini Pon So today why we are here is all because of the Karbianglong Autonomous Council approved second edition of Karbianglong Karbianglong Premier League, which is going to start from 27th of January 2024. This approved was met on the 15th of December 2023 under the leadership of Dr. Tuliram Rohang, Honorable Chief Executive Karbianglong Autonomous Council. So as like last year, this year also we have the same teams. That is 8 teams, right from Bokajan, Nok Bay Warriors, Bokajan, and then we have got Jir Poaching Room Stallions, and then Dongkamukam, Lightning Ball, Keruni Avengers, Reunion Dark Beasts, and Royal Meredith, Golden Citadel, and what else we have? Royal Rhinos. So all together 8 teams, and each of the 8 teams will play 7 matches. So we have got 3 winners also, that is right here at the Diffuse Sports Complex at 5th Mile, which is our main ground, and also Watalangso Higher Secondary School ground. Last time also we played there, and also at Hanjanglangso Sports Ground, right. So these are the 3 winners, and for the players registration, which is undergoing now, that will run till 7th of January 2024,
and everybody who are interested, players born in Karbi Anglong can register themselves by paying rupees 250. News report, Karbi Anglong Live. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Do isi akis isi pheri me akis alamang ke itum Karbi Anglong arlo isi pheri me attracts nalen. Lakhain ko truck Dwarbagri MAC constituency angkang Thedong Monduli arong along kido APHLC Klembari mate founders Mohesor Derap Aphan Dwarbagri constituency atum Karchodam. Lason si Mohesor Dera ke APHLC amahang kipathek cheng penta APHLC asong along si kam klem dun bomlo. Lapen hula so hut raidang inti MDC ke manching ahuta raidang inti along si klem dunlo. Lapen raidang inti ke khaya pharman kache songa joini si Delhi hemprek ke hangdam juisi achor kithi anda nangche thekdun long ledet anlo. Sidame alangli do tike hemprek ke hangke ington tipusi Mohesor Dera pen thanpon. Lapen ratan ingtia phan Mohesor Dera pen kaninje pon alangli ke mili osa mili injer pi asopok lasi mili injer pi asopulote mili sopolo. Lasi alangli ke arlengithe aso lasi hula sohut ke MDC arlengithe lo. Lasi nang litame APHLC asonglongle wangjuinot nang lisi leader ta man popusi Mohesor Dera pen ratan ingtia phan lam the pen thanpon. Tangte nonang ton pen Mohesor Dera pen kaning jialam the arju sinang ton pen la APHLC apa cerabdul pe la litum adok avita cerabdul pet la APHLC lo cerabdul pet pulute la sempre ga bagal logo ekbo la keni ning thik lo hayang lo la pen ilutum karbiatum ke kechok ke bang muthe poisa pen ho mane bang poisa pharu popila mane phan pharu popila itum poisa pharu free phok ni talon boblo son kita la adi se ding we se chude bot itu mesti dong si lok la pitul ke kaya pak nasi non pini pera bangke ni limeses ke pie bangke Karbi Anglong per dima hosot Karbi Anglong distrik ini la per dima hosot per atas chunili hit baik chunili hit ke ini tum toka poisa apan mata cedera ini tum logri log pat kicunji logri log pat state ke longja pande matara kado kavita cerap itu IPSC lo cerap itu cetu pera itu mabut pidun lo nak putih lilin betul. News report Karbi Anglong Live. Langhin constituency ke parlo nimbarim kirim arong rong asara tuma phan an Langhin VDC asai hemalong phaponsi labangso asai pini anerlo porphai hinia por malompen pangcheng pon
Bangso sai kedeng pon lake jesamet rong ker karkli phejo ahut guru saratum kedo an arong tin sitami bangso choi la pen poho chipinding pensi sai mo claim dam pon lote isi vet mate uniformason thak thak dupu la pen chilang mi sen popu mathasi ron pon lu puta VDC chairman Bir Singh Timong pen lamthe jaipon कार्बी आंगलोंग के तो आम इस वेस्ट प्रस्तावित 5 तारीख से बीसी भाग के रोंकेर कार्कलिंग के ओम सिकिसुमान नदी उन्हों पेने हम वैसा दोकोक पेन कार्कलिंग ने जब नसन दो समय प्राय भाग 100% पेन 80% के 5 तारीख से रोंकेर के ओम Langhin pen sarpang ring tikathar karbing long live Tang tepini karbi prime time abirta ke lapuan si kang ton paniklo